aunga le suafa le tama, le alo ma le angang sa. Maua le matua le launga i le tusi sa whaitawina. Tusi le profeta o Isaia. Tau poiva o whangaina le fwoi puelua. O tue whaitawina. O le nuu sa wapali le pōriuri. O lato i loa le malama tele. O e sa nofo i le nuu. O le ata o le oti. Mo pupula mai a te i latou le malama. O le manatu au tua ma whauwhaunga whale nganga o le neiasu. Wa aia se malama tele. Wa aia se malama tele. E tai o sawaringa i le nei wa yaso le uruai wa yaso le tausang fōu o tatu sawaria. O loo wha autu ina wha pēr. Sawaringa i le malama. I lona waenga mua. Malama i le pōriuti. A le nei la wasu. Wa aia se malama tele. A tala noaloa i le malama. O lona winga o le la i le ao. Ma le maasina ma whetū le pō. O malama na whaia e le atua i le whawhanga. Lo mo le mawari ke nese mua. Lona whai upe tolu. O whetalai mai le atua i a malama. Ona malama i lea. Foi o poelima o whaai ngoa e le atua le malama o le ao. O whaai ngoa e ia le pōriuri o le pō. O le malama tele e pule le ao. A le malama i titi e pule le pō. O lona winga. E le aise mea e lilo i le malama tele e pule le ao. E manino mea uma. Ma e le tau au tilo ina. O le afo i le aua oa ma le paolo le aso e le mawhai lava o na lilo se me tasi. Pe a o ina o. A o le malama i iti e pule le pō. E tele ina ne nefu ai le vai. E fiu fo isi malama i iti e pupula i le pōriuri. E pōriuri lava. Ai asila sila i le whiau o le walo anga i sei. E pe ona sa whaitawina. O loa tangi ai se isi fwoi malama. E sili atu nei lo o malama o le fuafwanga. Pai mai saia. O le nuu sa sawa wali le pōriuri. O lato i loa le malama tele. O e sa nofo i le nuu o le ata o le oti. Ua pupula mai a te i latou le malama. Ai lava o le winga o walo anga al perfeta. O loo whatatau le pōriuri o le ola whale anganga o le nuu. A o leo o latou loa le malama tele. O e sa nofo i le nuu o le ata o le oti ua pupula mai a te i latou le malama. E le fou le nuu, le la, ma le masina, ma le malama fitu. Ua leva o na manino le nuu i le winga o malama i le ao ma le pō. Ai o lo atangia lava i le tusia i seia. O le nuu na sava vali i le malama tele o le au. Ai o loo matua pōriuri. Ma ne nefu lava la lato ola i la le angang. O lea leo winga o le whaapea o le profeta. O le nuu sa sava vali i le pōriuri. Ma lato i loa le malama tele. O e sa nofo i le nuu o le ata o le oti. Mo pupula mai a te i latou le malama. Po le alea malama.
o lo ta ua le perfetta. Fai mai o le malama e whaato tele ina ai le nu. O le malama e whaatele ina ai lo lato fia. O le malama e ngā wia ai le amo o lato a venga. Ma le sasa i o lato ua. Le malama e le to e pole ai ni mea e whaamatau mai le sāwaringa. Tu sa lava po le a le pōngi sā o le pōriuri ua manino mea umai le vai. A wā lea ua pupula iai le malama tele. Po le oti fo'i e whamatau mai. Ua le ai fo'i sona tui. A wā o lea ua lato i loa ma le mautinoa le malama o lo tautala ai le perfetta. O le malama e siri atu i le pupula o le laa i leo. Le malama lea na mori mau e fo'i le apostolo Paulo. A o le ili wina a o ola i le pouli uli o le ola whale ngang. Mai na wateia Paulo fai mai o le malama e siri atu lo na pupula i lo le malama le au. Le malama leo lo whaama mawha e le perfetta o Isaia i le mata au pule iwa. Le valo anga o le Mesia. O le malama o malama. Samoa e. Wa whatau muawa la tātou whainga malanga i nefo i tau sanga. Lua whema li wasulua. Ai mai se fo'i o le fauta pena i whiau o le ne yasu. Lea solo na wha o la tātou whainga malanga o le ne tau sanga. A o le whaama natu o le tala le lei. Wa lawa to atu ngā sa tātou sa wali ai le pōliuli. Ma tau pula ai la tātou sila whale ngā. Mana tua le malama ua i whaito. Le malama na walo ia i saia. O le atoanga o le alofa tu noa o le atua ua liutino tangata. Ne ia vesea lo tātou tawaso ma le pōliuli. Lo tātou wolai. Mai le nā tau sanga ua mawai. A tātou fōlau le malama tele wa sulu ai tātou. Le alea. Wā ua whanau mai mo i tātou le tama. Ua fōa ina mai mo i tātou le atari. E lo na ua le malo. E ngoa fōi o ia o le siri ese. O le whaipule. O le atua malosi. O le tamau le whabawau. O le ali i o le firemu. Paula vale o le whiau o le neias. Baia se malama tele. Le whamauina e. Pai evangari o luka. Ona ua muti vale le alofa o lo tātou o tua. Asi mai ai le malama mai lunga. E wha malama i e nofo i le pōliuli. Ma le ata o le oti. E tai o tātou wae i le ala o le manuia. Le malama lea Samoa. Valo ia e le perfetta o Isaia. O ai le malama. O Iesu Keriso. Nau i mai le ala maua lalo. Nia ia manino ma malama la tātou wae. I le ato angamane ngā solonga o lo tātou wola. Si o lawa ina tau le sa tau ro mata ngā. Ai wa whata mau a ina ma oa le sa tau. Ona lona soifua pa ia. Lona soifua ma maam le pona. Wa whai ma whaola tanga. O le atoanga o le alofa sa ili mai o le atua i lo tātou iai pea i le pōngisa. Ni o tātou wola. Ma ola tiri ai lava. Amen. Ngā tātou vi atu i lona vi inga e valus un matas. Valus un matas i le pese tātou ke pe pese ai.